Ajava ishi yāmgui hāngchitheike. Kasā thei chi kathā. Fit eina theira dia. Chi. Sā theisāngaibing order sāpaira. Khamathei rong chi, khamathā chi yang chi. Chi. Hi ran ran chui. Chi. Sā theisānda chi. Thei. Thei chi. Akha hāngchitheike na thumni. Chi. Thei thik theida. Chi. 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 Thei chi. Kathā. Hiva hi mashāngai. Chi. Manmin dang e. Manmin dang kho apple. Apple. Hina hui. Hui. Kaha kaida kani. Kahana machim kathāmei mathei chi. Chambra rong. Chi fresh kasā chi kathā. Mashāngai kala numni. Ningchāngbing hāngmiro. Arui rarphok haira khikha akor khok athā, akor makhok mekha, akor khokla athā shaila shi chi, hithāda. Hithāda rarhaibing hi, ya khararbing hi akhama Ukhrulli, akhama Ukhrulli samphangpaira, KG li 80, 80 na. 70 na, KG li 70 na. Chi. Chi khamathei first sāki jire. Hi mane, ajawui ot, hili akha leife. Hili akhamang leife. Chi. Ayang thei jin, thei thei jin. Yang theisāngaibing order sāpaira. Thei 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 chi. Oi. Okay. Hi mane hi. Shim yāmguiwui ne, vai kahak ni ni la. Shim sai sāla. Na, ashamba, hāngchithei sāki Lilong thei yorkhavai chi KG li 70 va chi. Hina hi, hibing hina, KG li 70 na. Oh, 80 ni chi. KG li 80 ni chi. Oh, athangwui eina hāngyona rena. KG li 80 na yora chi hi. Bora kaji akha khani kathum mati phangā bora tharāda kāra. Khuili samphangpaira kama ningchāngbingna order sāmilo. KG li 80.